Ur ɛni anda tessawel, tberren tbuciṭant i lqaɛa, tewwet-it ar iẓri. Tesɛiḍ lqet ara yeẓri. Dɣa yennegdem akka ɣef uqerru-s tbarda-nni tagmart, tagmart tessen axxam. Truḥ armi tewweḍ ad tdeggir akka ɣer s uqerruy-is tawwurt. Mi d-ffɣen warraw-is, sersen-t am tcekkart. Imeddukal, timeddukal, azul fell-awen. S tferḥt d-uɣaleɣ ɣur-wen tikkelt-agi, bac ad wen-d-iniɣ belli ussan-nni akkenni mi lliɣ ttaruɣ adlis-nni Ẓebra, aṭas i d-leqḍeɣ ɣer yemɣaren d temɣarin. D agerruj n tmussni. Ɣef annect-nni, uɣaleɣ cwiya ɣer les archives, ufiɣ des pépites d'or. Ad bduɣ yis-sent ass-agi. Xalti Ḥlima textar-d kra tmucuha n wacu i d-teḥka, aṭas, aṭas i d-tenna. Amek, yani, la magie sxedmen imezwura-nneɣ i wakken ad d-ḥkun timsal. U d timsal, zik mi ara d-ḥkun taqsiṭ, ur d-ḥekkun ara taqsiṭ kan akka bac ad k-ssedhun, xaṭi, tella lefhama deg-s, yella un message caché, yella ẓran aniwer teddun, ẓran belli mi ara tleḥḥuḍ sufella n umrar, ilaq ad telḥuḍ kan, ilaq, tu dois garder la tête haute, tu dois garder l'équilibre. C'est comme un funambule, ay atmaten. Si zik, imɣaren-nneɣ, timɣarin-nneɣ, ttweṣṣin-aɣ, quel que soit X, tella kan yiwet n tidet. Ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. C'est un message universel. C'est-à-dire, acu d lmeɛna-s? Entre le bien et le mal, daɣen amek ara tjujiḍ yiwen s lefɛayel. Ayen tzerɛeḍ, ad t-id-tmegreḍ. U dagi, yani, c'est-à-dire, yani, lhedra, yani, taneggarut, par exemple, di reportage-agi, acu d-tenna, smeḥset kan dagi, par exemple. Dɣa d ayen kulci. Voilà. Ur kani. Tura yelha ara win ijehlen, yelha ara. Tenna-d ur yelha ara win ijehlen, yelha ara. Tagi d la conclusion n teqsiṭ-agi. Smeḥset-as, vraiment, c'est trop beau, c'est trop beau. Tella deg-s la poésie, tella deg-s les images, ad twalim agad yeɛmer, nruḥ yakk ala di ddunit-nsen. Amek, comment il maîtrisait l'art de raconter une histoire. Bɣiɣ, c'est-à-dire, parce que ma d-neskan lecɣal-agi, ça concerne pas les personnes neɣ les endroits. Ma yella d ismawen imekwan neɣ d ismawen n yemdanen neɣ acu, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekkini, personnellement, ruḥeɣ sur le terrain pour vérifier, je n'ai pas trouvé de trace ni de ces noms-là, ni de ces endroits, c'est-à-dire les faits-agi, ilaq bnadem ad yefhem lmeɛna n wawal. Acu bɣan ad d-inin imezwura-agi-nneɣ mi ara d-ḥekkun timucuha am tigi. Ddut-d akked xalti Ḥlima, tanemmirt-nwen. Illa Sɛid n At Qasi. Illa d lqayed. Yeḥkem mliḥ. Illa yesɛa lmaḥel ijebda. Yesɛa tagzirt. Iruḥ irkeb ar tagmart, ad iruḥ ar tegzirt. Arraw-is din i ttilin. Ccix Crif irkeb ɣef uɛudiw, myagaren icriɛa. Ini-as akka, ini-as a ccix. Ini-as anɛam a Sɛid. Ini-as fkiɣ-ak ssmana. Ini-as fkiɣ-ak ssmana. Lukan ad afeɣ yiwen ṭelbeɣ i tmeɛmert-ik, ad s-tiniḍ ur yi-d-yenni ara. Ini-as ayɣer a Sɛid? Ini-as ad terreḍ lakul tarumit. Ini-as a Sɛid, ma yella d akal i k-ixuṣṣen, ad k-fkeɣ akal. Anda ara tebnuḍ lakul tarumit. Ma yella d ṭṭelba-nni, ur ttsufuɣeɣ ara deg tmeɛmert-ik. Netta yesɣar, Ccix Crif yesɣar i Lezzayer, Sidi Ɛebderreḥman. Meɛna yesɛa win yesɣaren daɣen dagi temlilin. Ini-as nniɣ-ak fkiɣ-ak ssmana, awal ifuk. Iɛedda akka ciṭuḥ. Dɣa ini-as nniɣ-ak a Sɛid, bedd, bedd ad k-in-iniɣ. Ibedd. Ini-as a Sɛid ad k-hedreɣ ḥessi, agad tarusi, ilha wi teddun s lqis, ansi d-ibedd iɣisi, i lɛebd lɛaṣi, mi tteffɣen seg yiman-is, Ṛebbi mi ara d-isteqsi, iɣleb llusi, win iwet iɛedda lqecc-is. Dɣa iɛedda, dɣa Ccix Crif iruḥ, win iruḥ. Ur ɛni anda tessawel, tberren tbuciṭant i lqaɛa, tewwet-it ar iẓri. Tesɛiḍ tewwet, tesɛiḍ lqet ar iẓri. Dɣa yennegdem akka ɣef uqerru tbarda-nni tagmart, tagmart tessen axxam. Truḥ armi tewweḍ ad tdeggir akka s uqerruy-is tawwurt. Mi d-ffɣen warraw-is, sersen-t am tcekkart. Ittegririb deg wagens. Ini-as: "Acu akka k-yebdan akka?" Nnan-as, ini-asen, ini-as: "Mmugreɣ-d Ccix Crif, i s-nniɣ, i s-nniɣ, i yi-d-inna, i yi-d-inna." Dɣa nnan-as: "Ihi ur ken-nezmir ara." Ini-as: "Tura azekka ad tawim takamyunt, ad tawim aqenṭar n wuren, ad tawim ikerri, ad tawim zzit, ad tawim kra yellan d rrezq, ad s-tawim d lweɛda, ad yi-d-isemmeḥ." Netta Ccix Crif iweṣṣa lmuqeddem-nni yettɣaren ṭṭelba, ini-as atan ad d-iceyyeɛ Sɛid n At Qasi lweɛda, lukan ad k-teǧǧem ar sdaw wakal-iw ad ken-fkeɣ i lexla, ur ken-ɛniɣ. Azekka-nni ččuren takamyunt wwin-t. Dɣa nnan-as: "Balak ur d-ters ula deg wakal n Ccix Crif." Ugin akk ad ṭṭfen, ferqen-tt yiflisen uɣalen. Nnan-as imir ugin, ugin akk ad ters ula ar wakal-is. Dɣa mi ara k-imneɛ Rebbi, imneɛ ittegrib i lḥiḍ, a lḥiḍ, i lḥiḍ, a lḥiḍ, kan d tameddit immut. Immut imir Sɛid n At Qasi-nni, imiren lmaḥel-nni wwin-at Jebda, ikcem-it Ɛli Meẓyan, ula d winni yejhel. Taggara, yusa-d uɛeṭṭar, isutur, yufa-d iserwet tirect n yirden. Ini-as tin n Rebbi. Iččur-d tacekkart uqenṭar, yerra-yas, ini-as ad tt-tawiḍ. Ini-as ur zmireɣ ara ad awiɣ nekk aqenṭar. Ini-as ad tt-tawiḍ, obligé fell-ak. Yugi, yugi meskin aɛeṭṭar-nni, ini-as efk-iyi-d kan ayen umi zemreɣ. Armi yugi, isers tacekkart-nni, ini-as ffudeɣ, efk-iyi-d iɣi. Netta yesɛa 22 testan i yesɛa d ameẓyan, ikcem akk ayla-nni n Sɛid n At Qasi. Iruḥ yewwi-d taqcict n yiɣi, ismar-as, ini-as d ayen ṛwiɣ. Yerra-tt i tnegnit, yettesmiri-yas. Yettesmiri-yas, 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 armi meskin yeffeɣ leɛmer-is uɛeṭṭar-nni, yenɣa-t. Yenɣa-t s yiɣi-nni. Dɣa yejhel, ad k-imneɛ Rebbi, imneɛ, ur k-ɛniɣ, ur ken-ɛniɣ. Yekker imiren ayla-nni iruḥ akk, netta imiren ad k-imneɛ Rebbi, imneɛ, immut gar tcekkarin n lmexzen, Ɛli Meẓyan-nni. Immut, nnan-d iɣerdayen akk i t-yeččan. Ččan-t akk iɣerdayen gar tcekkarin-nni, lqewt akk n nneɛma akk. Dɣa dayen kullec iruḥ, ur k-ɛniɣ. Tura yelha ara win ijehlen, yelha ara.